Ang sim. Marami tapon LB. Dami BI HM nila, dami! HM nila, dalawa! Catwalk, dalawa HM. Huwag nang iwan yung LA. Dalawa! Ang. Boy ko laban niya. Patiti! LB pa. Ano tawag Si wala man yun, si Ang. Mid natin, likod rampa. Patay. Babaran pa lang pa. Pes. Recon si Sap ang puta. C4 dito. Isap, kapatid mo yan, buyat siya. C4 Hindi, dito. nag-recon si Sap. Puta, bano. Basta S yun. Last scene si Sap. Mid. S, last scene. C4 pala doon. Isang safe zone lang yun Arctic. High mid ata. Saan ka ba nakatutok, Dan? S, saka tutok si Dan. Rampa lang. Tamang abang lang. Ay, hindi pa rin nakatutok. Yabayab. Kababang lang. Ano patay? Bobo ni Dan. Bobo ni Mercy guys, mercy. Bognong Dan. Yawa. LB, HB na. House isa. Forward. Dalawa na house. O, lumabas na ulit. Dos. Talunan isa, talon. Yaw. Lumabas na. Ayan, house. Hala! House lang. Wala na usa. Door mid. Piso last. Okay. Sino naka-Arctic? Artikin mo to. Ilan tayo? 10. Walo. Melby. Ingat. 10 Artik. Lagi yan. Magandang class. Piso. Dami. Dalawa pa. Flashing ako. Box lang. Rest nila isa Arctic slope B. Dalawa. Dalawa slope B. Ayun na, forward. Mukha mo ano? Half-life yan. Ano yan? Pack yourself, putang ina mo. Iingay niyo naman. Parang pa sa baba, tsaka ano nila. Dalawa. Ay, dalawa. Stairs, dalawa. Dalawa. Go, sino ba yung pack yourself? Stacy ba yan? Talunan frame. Oo nga, gago. Ikaw yan. Oh, RS lang. Okay. Frame. Ingay. Okay, Ben. Ingay. Ingay. Mga sa palengke, lagi. Parang nabaguan Isang yung report top lang. Palengke Pwede tayo. naman kayo. Tite. LB. Lugi nga, Mga report nyo, Isa-isa lang Sige, tawid. Ano? Yes. Yes. Tain. Meron na. Safe zone isa. Pasok. Julia. Oh, safe zone lang. Talunan la, sure. Tagal mo mag-report. Uy, ano ba yan? Yes na, may yes isa magpupuntang yes. Meron Arctic sa ano nila, stairs nila. Sino rat dyan? Paiwan nga smoke dito. Paiwan smoke, LA. Bahala ka dyan. Okay, gago. Iwan na natin na rin. Patay. Wala kayo dyan. Walang tumutok sa mid baka bano. Ano ba yung...
Corny po. AS, AS. Okay, puro kampat ang mga to. Bayani sila. ES isa, Ay, ES stay isa. May ES last, ES last. AS BS, last. BS. ES last. BS. ES. Ingay nyo naman! Ingay nyo naman! BS. O, tangin na, dalawa talunan. Bumaba na isa. Slope. LB. Talunan na nila, Bruhaha, Bernard. Right side lang. Kick yan, bobo yan. Dalawa pa yun. LB dalawa dyan. lang. Ano? Maka-HM Dan. din nila. Arctic yun. Sige, John. Ingat likod mo, bro, haha. May turn. 82 HM, isang safe turn. Pa-ES na pa-ES. Dalawa HM. Dalawa HM. Mukha mo na kaya mo. Ingay. Arctic yun ata. Kaya Bobo. ba? Bobo Baba yan. mo na number. Dalawa LA ah. Sir, forward hindi. Tek ata yung naiwan niya. Retrat isa. Isa pa. Last one, yun. Nice one, baby. Lahat ng balo ng kapon niya bro. May pa-BB pa. Kabog. Save zone. LB. 64. Tatlo. AS. LB, madami LB. Dami tapon LB. BS daw ah. Kamo na, nerd! Ano yun? Dalawa pala yun. Isa Forward pa na? kasi Katri. Forward, bumaba. Dalawa. Dalawa. Bumaba na isa. Ingay mo, bobo. Dalawa na nakatawid. Ay, isa na lang. Last sa B. Tawid na. Loob, side. Say, Mas bilang. Di pala. Say, sayang. ang BS nyo. Ayun na, ang tagal pa forward. Kasama Eli. Kunin mo na yun. Huwag ka nang Save forward zone. dyan, Stacy. Para doon, dito doon. Ayaw mo dito, okay. Kaya mo na yan, matanda ka na. ES Meron, isa, TD. pre. ES isa, pre. Sure. Hindi, sa isang report lang. Sa'yo ka lang ah. May nakita ka sa taas. Dalawa. Wait lang, Meron Baba din HM isa. lang. Kaya meron. Piso catwalk. Ay, piso yun? House B na isa, house B. House B, yung isa yun. Yung Bex. House B na piso. Kaya mo? Nanggigigil ako. Relax lang bitlog kay. Relax mo lang bitlog mo. Ba, si Stacy na daw bahala. Alam na. Ay! Forward 40 pa, na? sige. Lalo na. HM nila. Ipa ES pa. Patay ES. may slope B pa. Sabog. Bro ha. Buong sarili. O, yawa. 39 na. Manabumba ninyo eh. 100 naging Saka 39. yung may bugo.
Oh shit, nabomba yan. Ali, Ali. Hey, HM. Tay. Talunan, mukha mo. Nerd. Talon. Flashing ako. Water. Water lang, baba. Katotok. Entrance B. Taping ako. Look, LB isa, water mukha isa. mo na, say. Shit. Baba lang. Katok. Backing, slow B. Tapos naiwan pa rin ang water. Talonan isa. Water last. Umangaw sa itong mga DH, simula na tayo isang beses dito ah. Hello? Ayan na, LA. Backing yan, backing. Save zone na yun. HM, Isner, patay. Hindi natin, walang tao. HM pa. Bago ba pinapuwag? Wala lang, triple. Ayun kasi, lolos na kasi siya. Tapos magatakas pa. HM lang, baba HM lang nila. Dalawa. Sana. Sidewalk. Binaw, B-house. Sidewalk HM ah. Slow. LA pa. Slow na. Ali. Patay. Ayun na, rampa. Pasama ili. Parang safety. Flash ako. Wala tayong BS, guys. Bulag ako safety. Pili 21 na lang. 21 HP. Isa pa. Lang, sabak. Frame nila isa. HM nila pa ES isa. Patay yun. Turn up. Slope B. Kaya may frame pa. Slope B. High mid, left side. Talunan. Pa-frame. Piso yan, DH tiny, HM nila. HM pa. Left side lang. HM Tsaka na, HM na, Summer. 88 ko. Frame. HM tsaka frame yun. Piso yan, Yab. Patay. Lag ako. Piso ko, yawa kayo. Wala nag-BS. Bombahan nga kita, bomba kita. Utang ina mo dan. Bomba Fuck you kita. ka. Katwa. Dali.
Smoke na iniiwan Bakit naman. Yawa ka dan, awa dre bi. Bullshit kag naong. Awa dre. Keeper, Diaz. Tang ina talaga to. Patay. Report. Sige, palag. Report. Patay na, patay. Asan ka na ka? Bomba kita. BS. Isa. BS lang isa bomba. BS yung C4. Grabe. Patay. Wala, isa pa BS. Tutok ulo. Kaka-respond lang nito. Ito, kita ko yung pangalan. Taludan. Saka, payment sir. Email. Red smoke. Aray. Cut, water. Yung water. Uy, nandito ang bulag naman. Bubo ka na. Bubo mo naman bumulag. Yawa ka kaya pero. 3 box. Okay, guys. Triple. Ay, Triple kasi box. pasok na ako, Barag. bumulag pa eh. Triple lang sila. Patay. Piso. Metal. Peso na yan. Oh, tama na. Isang round lang yun. Nanalo naman. Wala. Hindi nyo kailangan magseryoso. Joke lang yun guys. Lasing na kayo guys. Nasa smoke. Dalawa. Hindi kailangan seryosohin to. Sa may slope banda. Tsaka isang train. Hangin nasa smoke. Ay, space lang nila. Butik. Train banda. Space nila isa. Water. Metal. Meron pa space nila boxes pre ah. Ang gusto ko yung Tita Stacy. Well, talk. Sinaltok si Stay. Oy, chill natin. Talunan, Junior. Gago yung Junior ah. Kalpakan mo nga yung Stacy. Inadami ko naman dito. Sino yun? Takina. Sino yan? Junior. Uy, Ah, gagi. Parang. Bakit nga ako? Sino ba itong Julian? May ano, S ah. Tara. May S pa. Water. Yes. Nasa smoke. Ay, catwalk. Wala! Catwalk isa, sure. Yes yung pala. Nasa smoke. Wala. Nakita, guys. Pwede mo ba? Tara na nga. Bilasin si Vince. Hindi ko pa na-check yung train ah. Yes. Baba ng ares nila, bababi eh. Ano? BS Patay, isa. yun, patay. Nasa smoke, BS. Sure. LA isa. Backing. Paslow. Forward to left. Hoy! HB. Ayun na, dito ka na doon. Hindi mo na. Ay, nasa slope na. Derby na. No! HB. Dalawa. HB lang.
Metal, Tara metal na, yan. pasukan nyo na guys. Metal pa, metal HB pa. Wala na HB, patay na. Patay yun, metal. Patay na sa'yo. Isa Yan, pa, patay na. win B Win meron. A, win A. So, win B meron. Win B na lang to ata. Lumabas. Door. Door. Hindi house B. Bungad lang. Mag-quit to. Hindi, ito yung mga nakikipaglaro hanggang dulo eh.